Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Hey, you can imagine. Yeah, good morning to everyone. In fact, me myself, I surprised this morning. Make I first greet some of my able-bodied men. Abeg. Some of my able-bodied men this morning. You get why I dey talk am? You can imagine this morning, me say make we rush comot, make I do school run before I prepare my staffs for the booking wey we dey do normal, our normal job. I just receive call say some Fulani boys dey stop for our junction. They just dey come from Kaduna. Kaduna, Kaduna. Kaduna. They just cross one whole long range. Tie am like say dey go. You understand? They tie am like person wey dey go look for hustle. Na our territory be this. Na we still dey pay dues. Na men dey on ground now. The next thing wey they hear, na men say, "Come, we get work for una." Oh boy, all these men don fall out o. Na they take chase them. Two fit run now. One don already, they don already apprehend one and they carry am go inside the main community. From there, they hand over am to police. You see wetin I dey talk? I dey very, very happy today because we na one of the advocates wey dey preach say make boys stop to dey attack boys in the name of cultism. This one go say na black, this one go say na yellow, this one go say na blue, this one go say na white. Me, white, blue, yellow, purple, black dey kill each other. One Fulani man dey come, dey kill everybody. Everybody dey bone them. White boys dey hustle boys for street. And we know say e no clear. We cannot have a collective threat. Then we go dey fight ourselves in the name of cultism. There is a collective threat. And I dey so much happy. Since yesterday come reach now, better record dey town. Boys dey vex. Boys no dey hustle boys again. Boys know collective enemy. And boys now dey face collective enemy. You cannot come from one territory all in the name of freedom of movement. You go dey move people anyhow. Fear dey let people go farm. I go do survey for one community. And we say make we stay from there check land. I was shocked. The boys, indigenous of the community say, "Make una quick, make una quick, make una quick o. Fulani men dey bush here o." That one na the same community after Aho wey dem for kill that American man. Wey dem for kidnap that American man wey dem kill. Now they talk so. After Aho here. Now I tell them say una own community. Another person from outside come hold your bush. You dey even dey say, "Make we quick, make we quick." Wetin be una plan towards combing that bush? Those days wey we dey school for Edo North, one woman dey work for inside farm. All these Fulani people wey dey carry cow, they move, they rape the woman, they move the woman. Bros, e no reach 30 minutes. Auchi youth, you know how they be now. Those one na people wey dey use ordinary hand dey pursue whole gun, no be joke. They enter inside bush. They bring result. You don ever hear say na so herdsmen go Edo North go as you? If you try am, if you try am, na on the principle of I don't care wey we get here. We go dey say, these people are criminals. It's not a tribal issue. They are criminals. Let us look at the criminals. See, all men are capable of doing something. Put every man on watch. Because let me tell you, even me wey dey talk now, Zakonokwode, Zakonokwode, as a man, know say I fit do something. So if me go fit do something, believe say the next man fit do something. So if you just say, "These people are criminal, let's look for the criminal element," yeah, they are, all of them are not this. Go and look at the confessions wey dem dey make about that American man wey dem catch one. Watch out for Crime Watch. He say he get the house where he dey stay for, I don forget the area where he say he dey stay. Say dem bring him, dem call him, say make him come from north. Him goal na to be kidnapper. Na to dey kidnap. Now, the kidnapping now, say no be say na kidnapping wey be say dem say Festus get money, make we remove Festus, make he come pay ransom. No be that type o. Dem dey look for anybody now. Dem fit also, anybody wey dey also, dem catch am. Dem say 150, 20, dem dey even pay some 20,000. Dem say woman power, you cut to So you dey feel me? And instead of us to dey act against these collective predators and enemy, boys go dey say, "Man, that one na purple. We no dey like the way." If all of us gather now say we no go gree, we no go gree. E get some men wey go still come out corner say, "Oh God, na purple dey run am." If to say na us blood, we for join. We no fit dey with them. If na us blood now, we know. But then e get some wey go say, "Oh, if we come go join dey activate now, us blood go think say dem too get mouth. Us blood go think say dem too get mouth. We no fit involve." Make dem no come think say na dem get this time. Another person dey come from somewhere, dey get all of una. Another person dey come from somewhere, dey get everybody down. Me and you dey reason us blood, purple, this color and that color. Or e get one. Fear no go dey let me talk again. You dey somewhere like this. People wey know naturally say this, like me now, I know say get some men wey be say we know say dem be brother. Because one or two things. I will say, "You no know me, na me be Melensky." Melensky. Brother wey me you know say normal, if not because say see finish, I no suppose fit stand dey follow am talk. I will still dey tell am say, "I no like the way you take dey behave o. Wetin be all this one?" E no clear. Wetin be all this one? Naturally, in the Benin average tradition, seniority dey life. Yes, it's up. You know say this one na brother Jobu. This one na brother Christo. This one na brother this. Forget say maybe some of us come still tall. We come still get opportunity to take stand. No be say we no suppose still know our mate. Yeah. Etu Arezo. Yeah. Ayekelugba Ola. Again, this excessive opportunity. Try say me short now. No, no be that level. Again, this excessive opportunity. Bros, come this side. I no dey do advertisement. Showroom. I no dey do advertisement. I just tire for you. I'm doing a video. I no dey do advertisement. Show wetin I dey discuss. Now, under a normal situation, we all know say in this environment wey we dey, in this our various society, bros, na the fact. But these days, children, as me still be so, me na children to some people. Yeah. Forget say we go say all the Osakwe, we na still children to some people. I still dey tell people say, thank God say work no dey this time, we know. Thank God say many people don comot. Abroad road open. If not, people for dey chop people for street. Me no get money, no get. If I no even reach with tongue. Now people say, "Don Osakwe no Kwodi. Don Osakwe no Kwodi." If I no reach our turn to say men dey town. So why on earth will we now be destabilizing ourselves when we get collective problem? People never know. Many people dey take this issue with kid glove. They'll say, "Hey, na your normal level. Na your normal level." Not knowing say, man, if they never kill your family, or no man, no average Benin man go agree make they rape your wife. If the wife even mistakenly agree say they rape her, he prefer make the wife kill herself. Say, "I no go gree." Than say, even if say you know say na rape, e go hard to forgive that wife. Why won't you prevent those situations by ensuring that we come out in unison? Policeman go dey road, he go dey look for 20 20 naira, 50 50 naira, 100 100 naira. As motor dey come, if the motor heavy, he go say park well. In fact, they no dey do policing again, na jealousy. And those Fulani herdsmen so, na motor dey enter, na junction for come down when I dey junction. Like, na motor stop dem here. For I saw, na dey talk so. Na motor dey enter. I say, when I see them, I say, "This thing not clear." I get to give chance. Before my brother here get to come, they say, "Show work dey." Dey gbaga. Na dem fit pick interest, fit follow up the matter so. Now, if na because I never get chance now for go, because me dey go Legbuke now, for go inside community, show the one wey they catch. That's not fair to police. Yeah. We know say that in this country, this is gross injustice. Let's be sincere. Okay, now, do you know that in the north, police no dey hold gun, na baton. Na baton. But for here, do you know that for here, if you as a Benin man can, no, na baton dem dey hold for north. If you as a Benin man dey waka pass police station, you hold stab knife, you do one like this, they will arrest you. But A Fulani man go hold stabbing knife like this. He go palm am. A police see am, dem say, "Na nkwana, na nkwana," na him go hail am, he go comot. Are they more of Nigeria than us? It is time for us to ask questions. Let us not be deceiving ourselves. Say, make problem no come, make problem no come. Let me tell you the simple truth. If you want peace, the both of us supposed to dey work for peace. I cannot be saying I no wan make problem dey. Make you go dey scatter the environment. You yourself no get well. If not be the color A, color B, color C, color D wey dey divide you, who be all these people? Who dem be? Normal level. Why you dey do like that? You know, e get who, an average Edo man no dey accept intimidation. Na that thing na e turn to the problem we dey so. Instead of us now to now spearhead am to get unity, we are now using that thing, using am to dey look ourselves say, "Man, who be this man?" Some people will say, "Leave that man, man dey smell." Even person wey spray perfume, you go say e dey smell. In because of color. I no dey wan talk because I wan talk. Me as I dey so, if you talk say you no wan follow people wey be color waka, you no get friend, because 90% of Edo youth are member of different organizations. The thing is this: let us begin to sensitize them, make them know say your organization. If you look the histories of these various groups wey you join, wey our people join, so there was a targeted goal. The goal was unity against intimidation. Intimidation, yeah. But now, it is now me versus you. The colonial master wey we establish for don go. German, all boys don turn to soldier man for street. Both the one wey no join army, no join army. E dey by self dey move am say, "You sure say dem Christopher no dey come?" I no like the way those men take stay. That boy, the way those men leg take bend, you sure say dem no wan. Whereas that one just dey say, "Madam, give me kuli kuli." E no even dey reason you. But conscience dey make men feel say boys dey plan to cut boys head. That is why all these disgruntled elements dey fit create this problem. That is the same reason why governments dey fit use us. It is the truth. Let's not deceive ourselves. Bros, if everybody get united, you never see any government come out one day, accuse the government say you steal money. If government is not afraid of you, go say, "Yeah, I steal am, una do wetin una wan do." Common Lekki protest, the government is checking. They dey do everything to prevent am because they know the world is watching. But here, our people, the youth dey assist them to intimidate us. Okay, thank you. As we speak, go and check. Politician children no dey vote for their papa for election. Politician children, dem no dey vote for their papa for election. In fact, dem no dey do election ground for their papa election. Their own papa election, dem no dey dey. You no dey see them. But we go do the whole work. When e reach the time for benefit and enjoyment, na for them. The battle na for we. We will never regret, because in life, you must stand tall to defend what is right. Thank God today we are now having a new order in our state.